umata, am akken teẓram, tiqbayliyin d sut ṣṣifa, d sut lecɣal, d sut yiles, d sut kullec, ma nezmer ad d-nini. Azul fell-am a Rezqiya. Azul fell-am, lɛeslama-inem. Merḥba yes-m s axxam-iw. Aql-i ass-agi bɣiɣ ad xedmeɣ ifelfel azeggaɣ. Ad m-d-mleɣ amek ara yettwaxdem. Tanemmirt, ifelfel-nni la poudre i nxeddem irkelli, iqeslan. Teččeḍ s laman waḍman, ur tettagadeḍ deg-s iqiḥ. D azedgan d awenɛan. Amek i txeddmemt akk i Rezqiya? Ata tura wagi ssardeɣ-t. Ad d-taɣeḍ ifelfel. Yusa-d ifelfel, win n diri kkseɣ-t, xedmeɣ-t weḥd-s, ssardeɣ-t mliḥ, gezmeɣ-t ula ad yexṣer. Win yakan yewwan iwenneɛ, atah tura ddmeɣ-t-id yirad, sefḍeɣ-t akk, atah ssardeɣ-t. Mbeɛd tura sefḍeɣ-t, hatah, sefḍeɣ-t akk s wagi. Kkseɣ-as taqerrut-agi-ines, nettat, nettekkes tagi. Wagi d asehlan, a Rezqiya? D asehlan. Yezmer ad txedmeḍ aweɛran daɣen? Aweɛran nxeddem-it s ligan, yewɛer, tezmer ad tessaliḍ lṭufan. Maca akka, kif kif, akka i txeddmem. Kif kif, kif kif. Yiwen s ligan. Ḥriruc, nxeddem ḥriruc, nxeddem kullec. Tura wagi, ad sen-skikeḍ akka, hatah s lmus. Ad ten-ldi. Yesɛa lbaluj-agi sdaxel, nettekkes-it. Ma d taẓawalit-agi bḥal-i, wagi ur ten-ttḍeggir ara, nernu s ifelfel ar zerriɛa, ifelfel aweɛran, neɣ yetteffeɣ-d acu n ltaḥ, ur yettizwiɣ ara. Ma d win tesma tmeɣra, win yesɛan tameɣra, yesɛa yettḍeggir-it. Amḍiq yesɛa, ixeddem-it kan d tacriḥt-agi weḥd-s. Tuɛiḍ? Akken ad d-iffeɣ d azeggaɣ. Amellal-agi nettekkes-it. Nernu-t ar zerriɛa, ur tt-nettḍeggir ara, tina nxeddem-itt i leǧwaz akka, ma tebɣiḍ yeqriḥ, ma tebɣiḍ. Ata win nxeddem d ifelfel n lpudr. Yettma d-iffeɣ d azeggaɣ mliḥ akken, ur yesɛi wara. Tella tin i t-igezzmen akka, d tiṭariyin. Tella tin i t-igezzmen kunci akka. Seg-agi yeɛya cwiṭ. Gezzment-tt ɣer rqiq, akka ur t-yettawi ara waḍu. Akka. Ad txedmeḍ d arqaqan. Ad tefser deg uqrican, ur yettawi wara waḍu. Akka-agi, jamais ad t-yawi waḍu. Akka-agi ad yeqqar kan, ad yuɣal mecṭuḥ, yexfif i tuddma. Yezmer ad t-yeddem waḍu. Akka yettekruci. Akka yettekruci wagi deg wa. Ur t-iteddem ara ubeḥri. Ataya. Umbeɛd mi tgezmeḍ akk i Rezqiya, mi ara tekfuḍ wagi, d acu ad s-txedmeḍ? Umbeɛd mi yegzem akka, nettawi-t s axican, s asenṭiq n yiṭij, nefser-it. Atan sɛiɣ win ifesren dinna. Yeqqur, wagi akken ma wwiɣ ad tawiḍ amek ad t-serseɣ. Ma bɣiɣ ad gezmeɣ mecṭuḥ. Mi tura aql-i sɛiɣ win ixedmen. Wagi di lehna, ma d azekka mi stufaɣ ad xedmeɣ. Acḥal n wussan ara teǧǧeḍ akka ad yeqqar? Iṭij, ma yella yiṭij, tesma yeqwa, yiwen n wussan ad yeqqar. Ma yella yiṭij si ṣṣbeḥ. Tfesreḍ, yiwen n wussan, 3 ayyam ad yeqqar. Umbeɛd mi yeqqur? Mi yeqqur, iban ar tessirt, d iẓed, ad yuɣal d lpuder. Dagi kan. Tella tessirt dagi, nesɛa tissirt dagi n Ibuquren, neɣ nettruḥ ar At Menṣur, neɣ ar Ccerfa. Ad tawiḍ-d iẓed am t-id-fken. Ma yella congé wagi yeɛya neɣ ur yestafa ara, neɣ nettruḥ ar At Menṣur. Ar At Menṣur. Ma ulac nesɛa di taddart-nneɣ, win-nni. Yerna akka tḍemneḍ d azedgan, akka twalaḍ. Ččiɣ ur ttagadeɣ ara. Llan wigad, Rezqiya, akka qqaren-d ifelfel-agi yettnuzun akka deg berra, sɛiɣ tameṭṭut xali ad tt-idker Rebbi s lxir di Qsenṭina, ad tili, tenna-k sexlaḍen-as aqermud, ma d tidet, tenna-k wagi n ssuq. D ṣṣeḥ, d tidet, nekkni nexdem tameɣra, asmi d-ddant tlawin n watmaten-iw, yuɣ-d baba d lbiɛ imir-nni, mazal ur nestufa ara, mačči nessen, mi ur nestufa ara nexdem, yernu ur nesɛi ara amḍiq i ara t-nefser. Zik d aqermud i yellan, ulac anida ad tfesreḍ. Di lqaɛ yettili wakal, ur xdimen ara deg iberdan am tura, lisaɛ n tmezduɣt, teẓriḍ zik ixxamen n ddula, ulac lisaɛ, ifergan d ṭṭjur. Iruḥ baba ad d-yawi ifelfel, almi yeggul deg win as-d-izenzen akken. Yenna-yas: "Ɣur-k ay txelḍeḍ aqermud, neɣ ɣur-k ad tseqqiḍ, d teqqint." Ẓriɣ acu txeddmem. Tseqqint ma d zzit. Zzit. Yesɛa aseqqi, teqqint zzit. Baba, déjà yeḥḍer. Xeddmen-as zzit. Nniɣ-am déjà baba yeḥḍer. Nekkni, Merruk xeddmen-t akka am nekkni. Xeddmen-as zzit. Ayɣer i s-xeddmen? Xeddmen-as zzit. Nitni akken i ṣenɛa n tmurt-nsen, ifelfel-nsen, asmi ara t-id-ẓḍen, ad t-rwin di lḥila, ad s-xedmen zzit, ad t-ɛemren. Ad tafeḍ yexdem iɛum. Meslula. Mačči am win-nneɣ nekkni. Nekkni yetteffeɣ-d d lpudr, d lpudr i d-yetteffeɣ, d lɛali. Lɛali. Wa ixetter ad d-yers aqsul, tuɣal iceɛɛel deg uqsul. Win yesɛan akken d zzit, yettuɣal ẓẓay, yettuɣal yesɛa nniqa. Makken rẓay. Imi zik qqaren-d xeddmen aqermud d ifelfel, ur ssirident ara am nekkni nessirid-it, nettekkes-as akal-nni yesɛa akken aɣebbar. Teẓriḍ s wacu i ssewwayen ifelfel-agi? Ttceɛɛilen rrwaḍi. Deg wanda tteẓẓun deg barraken, anda tteẓẓun deg barraken, yessewwa-d mebɣir lweqt. Ad ceɛlen rrwaḍi. Akken ad d-yizwiɣ ifelfel-nni. Ttekksen-t-id, yesɛu akken aberkan sufella, tafeḍ akka d tibuqin tiberkanin, netta d apuni n rrwaḍi. Ɣef wannect-agi i yettirid. Ma ur tessardeḍ ara, ilaq ad yesfeḍ, ilaq ad yirid, yesɛu akal, surtout anga tamurt-agi n ṛṛmel. Yettweqqim sufella, yettkeckic sufella, yesɛu ṛṛmel, tzemreḍ ad teččeḍ, yesɛa ameqruc, tger taqsult, tafeḍ di lqaɛ uqsul, yettmeqruc. Nekkenti tura dagi nxeddem-it, yettirid, yessefeḍ, ad s-tekkseḍ aqerniɛ qbel, ad tessirdeḍ, ad s-tekkseḍ zerriɛa-nni, imir ad teldiḍ ul-inna kan lɛali, zerriɛa-nni ad tt-terreḍ deg idis, mexdumet, ad tseqqiḍ i ifelfel ixuṣṣen akka cwiṭ. Win lɛali tɛezleḍ, tɛezleḍ, terreḍ win d ifelfel lɛali mliḥ mliḥ. Tanemmirt a xalti Zahra ɣef yisallen-agi. Ṛezqiya, ad d-rnuɣ yiwen isali dagi. Ruḥ. Uqbel ad d-ternuḍ isali-agi a Ṛezqiya, daɣen bɣiɣ ad d-sseqsiɣ timeɣriwin akkagi, neɣ mi ara grent akka ifelfel azeggaɣ, ɣas mačči d tameɣra deg uxxam. Tikwal akka yettali-d ɣef yirawen-nni akka n uqessul. Anwa i d lɛali d ifelfel-nni d-yettalin akken yettgri-d akka, neɣ? Winna ur d-yettali ara, mačči d iḥercen a xalti. La, a Ṛezqiya. Ifelfel aḥercaw yettali-d d uqessul, xaṭi ẓriɣ ddreɣ lemraqi, aql-i deg uqessul, xeddmeɣ lemraqi. D win ur nɣid ara. Win nɣid ara, win ineɣden akken ad teɣmeḍ di zzit, ad tɛerkeḍ, xaṭer tameɣra nɛerk ifelfel, nɛerk-it, nessers, ad yenẓem gar lxeḍra, gar ifelfel-nni. Winna ur nɣid ara akken, yettitrir-d sufella uqessul, ad tafeḍ ccɣel d uclim i d-yettalin ɣef uqessul. Winna d anɣad ur nɣid ara. Winna tameṭṭut mi ara texdem, d aḥḍam ur s-yeḥḍim ara. Xaṭer ifelfel mi yenwa, ur yettuɣal ara ccɣel n wud, yettuɣal aḥercaw. Asmi ara texdem deg uqessul, ad yuɣal ad d-ittifrir imir sufella. Akka. Ittifrir-d. Tanemmirt a xalti Zahra. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ a Ṛezqiya, d acu ara ɣ-d-ternuḍ? Iruḥ-iyi d acu bɣiɣ ad d-iniɣ fell-ak ifelfel-agi. Ruḥ kan s leɛqel-im, atan teddmeḍ-d, d acu i teddmeḍ akka? Bɣiɣ ad m-d-sekneɣ lebṣel-nni yinna anda Ḥqa tenniḍ-iyi-d lebṣel. Ata. Ata amek i txeddem. Neqquran, ma tezwari, ata, ata. Wagi d win yeqquren, neɣ amek a Ṛezqiya? Hata wagi d ifelfel, xedmeɣ-t akka. Fesreɣ-t i yiṭij. Mbeɛd yuɣal akka. Akken iskerwic. Mecki. Yesɛa wagi taǧǧiɣ-t exprès. D acu-t? Wagi d aɣmi. Mačči d aberkan zdaxel. Ata. Anda dagi ǧǧiɣ-ten exprès akka akken ad iniɣ fell-asen daɣen i ccɣel. D acu-ten iberkan-nni? Wagi d ifelfel. Yexdem am netta am wagi. Bṣeḥ wagi asmi ara yefser i yiṭij tsummaḍ s ufus-im, yettuɣal akka. Ṣafi, ma tettamiḍ, yettuɣal d aberkan. Ma tsummaḍ s tidi ifassen-im, yettuɣal akka d aberkan. Tura akka sami ɣef yiman-im. Normal. Akka yeɛjeb ad samiɣ tura xaṭer ruḥ ad fesreɣ. Bṣeḥ ma yisumma-t yiṭij, tuɣal tsummaḍ, yettuɣal akka. Yettuɣal d aberkan. S wacu i t-nettami? Ad d-neddem lḥaǧa n usɣar. Tijɣelt n usɣar, neɣ? Usɣar, ad ten-nsemfaraq, ad nejmeɛ, alma yeqqur akka. Yeqqur akka, sami ɣef yiman-im. D lɛali-s tagi daɣen, ur tt-ẓriɣ ara. Yettuɣal d aberkan, ɛad acḥal d différence. Ɛad? Yella yerna mi ara d-yeẓḍ akka, yella ifelfel yettmal akka ar tebrek, yella ifelfel yettmal ar tezweɣ mliḥ, yella. Winna tura, winna d les races ifelfel. Akked tukksa amek i d-kksen. Akked acu yella win ad d-kksen, yiweḍ zeggaɣ mliḥ, yejjax, yettejjex akka. Yettejjax, yesɛa udem-is, yettma yiweḍ-d yewwa, iwesser-d. Yewweḍ-d d yewwa, d yefka lḥal-is, d awḍ ad txedmeḍ, yettɣal kan akka d azeggaɣ lɛali. Yella wayeḍ, yella wayeḍ am ihi akkinna, yesɛa tawra, yesɛa tizegzewt, yesɛa tezweɣ, yetteffeɣ-d ma teẓḍiḍ, yetteffeɣ-d yecneltaḥ. Ur yettaweḍ ara d azeggaɣ, d acamlal. D acamlal, am win d-tenniḍ seg ma s-ternuḍ ma tedda deg-s zerriɛa, neɣ yella deg-s umlal, yetteffeɣ-d yecneltaḥ, neɣ amek s-qqaren akka. Yetteffeɣ-d yecneltaḥ. Tura ifelfel. Ifelfel ula d wagi, wagi lebṣel-agi. Lebṣel-agi, amek nekkni akka acu neḥfeḍ, neḥfeḍ ɣef At Menṣur. Lebṣel-agi? Sɛan aṭas n tebḥirin, sɛan taɣzut, sɛan tteẓẓun aṭas. Asmi ara sɛunt lebṣel, amek i s-xeddment? Axaṭer lweqt-nni n ccetwa, mi iɛedda fell ccetwa, yettemɣan. Ad t-gezment, ad s-xedment zzit d ifelfel, d lemleḥ, ad t-fessrent deg ixicanen. Alamma yeqqur, ad jemɛent i lweqt-nni n ccetwa, mi terriḍ aqessul kan ad tenwiḍ imensi, ddem-d akemmus, ruḥ-as ar daxel uqessul. Am akken i tgiḍ acedluḥ, i yettuɣal lebṣel-agi. Am akken tgiḍ acedluḥ i uqessul. Akken i yettuɣal wagi. Nitni ɣummen-t, xeddment-as ifelfel azeggaɣ, rnunt-as cwiṭ n zzit, ad lemleḥ. Ur ixetter ara, asmi ad tgeḍ di ccetwa, fiḥel akk mi Rebbi ɣ-d-wihenna ɣer yakan wagi uqessul direct. Tanemmirt ɣef yisallen-agi. Axaṭer ɣef acu i xeddment zik wagi s At Menṣur-nni, uɣalen neḥfeḍ-it ula d nekkni, ttruḥunt leqḍent azemmur. Ttasent-d msakit d lmeɣreb, ur d-yettṣeffitent lḥal, ad xedment imensi. Si mi ara d-xedment lxeḍra aṭas, ad mmɣent kan f uqemmuc n wagi, sraḥent daxel uqessul, ad as-grent taxsayt neɣ d ibawen iquranen, ad d-niwlent imensi. Nekkni ẓer d amu i t-nxeddem. wagi, nxeddem-it di lweqt n ufujil. Afujil akken tebɣuḍ tgeḍ afujil ur d-itteddir ara. Drus, ur yesɛi wara. Neggar afujil-nni, ḥeqq neggar-it, meɛna ar taggara ad nexdem wagi. Ṣafi ternuḍ-as wagi. Wagi nxeddem-it. Yesɛa lbenna akka lɛali. Wagi nxeddem-it i lweqt n ufujil. Ad txedmeḍ, ad tegreḍ afujil ur d-itteddir ara. Ad tegreḍ acḥal, ifessi, yettuɣal d aman. Lbenna yettibnin, meɛna yettibnin. Nekkni asmi ad tesfeḍ lxeḍra-nni kan deg ufujil, ar taggara ad temmɣeḍ ɣef tkewwict n wagi ad tegreḍ, irnu-d lbenna, yerna tesɛiḍ d acu ad tɛemmreḍ. Tebɣiḍ ad nerju, semmeḥ-iyi a Rezqiya, i wagi tura yettibnin xir n wayeḍ neɣ amek? Tabnina zemreɣ ad ččeɣ akka. Normal, d kawkaw. Zemreɣ ad ččeɣ akka yerna ɛerḍeɣ. I tura kemm ad tgezmeḍ tigi daɣen ad tessaɣreḍ neɣ amek? Xedmeɣ tura nekkini, tura wagi sardeɣ. Ha-t-a amek i tt-xedmeɣ. Kkseɣ-as wagi. Xaṭer yettqur, mi akka d azegzaw yettxaṣṣa tiwwit ɛad ma yella yeqqur yebred. Ha-t-aya. Ha-t-aya. Bsagi lebṣel ihi, ur tt-ẓriɣ ara akkit. Ticcert, lebṣel. Même ticcert. Ticcert daɣen. Ticcert, timiṭuct n tɛeqqayt. Timiṭuct. Timiṭuct n tɛeqqayt, akk teẓrim amek i tettibnin deg umɛic. Lɛali-s mliḥ. Lweqt n ccetwa, xaṭer zik ur tteẓẓun ara iberraken. Tibḥirin kan lweqt n taggara n lexrif dayen. Timiṭuct-nni, mi tella d tazeggaɣt, ttrizirvin-tt, gezzment-tt, ad tt-ɛellent lemleḥ, ad tt-fessrent d acedluḥ. Lweqt-nni kan n ccetwa, même ifelfel, ngezzem-it, nessaɣar-it. Neqqar-as acelbuɛ. Ad ddmeḍ takemmuct ucelbuɛ-nni, ad ddmeḍ takemmuct n tmiṭuct-nni, ad teččeḍ imekli. Asmi yerxes lḥal. Tura ɣlay akk lḥal, tura nuɣal kulci d amrig. Ad xedment daɣen i lweqt-nni, gar yili uberrak ur yettibnin ara. Yettas-d ifelfel-nni d azegzaw ur bnin ara, timiṭuct ur tettewwa sufella-s lprodwi, ar daxel d tazegzawt. Tazegzawt. Tesɛa mazariɛa d tazegzawt, ur tettibnin ara. Nettheggi timiṭuct-nni, netteffer-itt. Asmi ad tt-id-tesserseḍ, ad txemmeḍ, ad tgerḍ cwiṭ n tmiṭuct-nni, cwiṭ n zzit, aɛeqqa n lemleḥ ar daxel, ad cwiṭ n waman, ad terkem, ad s-tgerḍ imar-nni ifelfel ma teffreḍ, theggaḍ, ad ternuḍ ar daxel. Ma yella ifelfel d lweqt tuɛiḍ yella, ɣas akken d azegzaw uqiḍun, meɛna ma ternuḍ tamiṭuct-nni, teffeɣ-d normal. Mi zik-nni akken ulac iberraken. Nesɛa ara iberraken zik-nni akken, d tibḥirin, ulac iberraken am tura, llan iberraken xeddmen-ten s plastik, buyut plastik-nni qqaren akken. Tura nekkni zik ulac winna. Tibḥirin, mi d-yusa taggara n lxrif, dayen tibḥirt-nni ad tqac. Xeddment akkagi, ssaɣarent-tt, lebṣel-agi, ticcert, timiṭuct, ifelfel, ad ten-nfettet, lweqt-nni nxeddem-it d acelbuɛ. Ad s-ternuḍ takemmuct n tmiṭuct-nni, ass-nni waṭas ad teččeḍ. Ayetma, surfemt-iyi, tanemmirt mliḥ ɣef isallen-agi. Win yesseɣreḍ akken tura, arju tura Rezqiya, ifelfel-agi yesseɣreḍ akken, win ay yeqquren akken. D tigad-nni d ticelbuɛin izemren ad tegreḍ akk ma qerriḥit dɣa ad tegreḍ neɣ xaṭi? Acelbuɛ? Iman-is, wala tgezmeḍ. Ad tessemɣreḍ agezzum akkagi, ad textireḍ tifelflin tiweɛranin, qqaren-as acelbuɛ. Xeddmen medden win bɣan ad yexdem asehlan i warrac, xeddmen medden aweɛran, ngezzem-it d agezzum, yella berreɛbid, yella icizerzer, yella ifelfel n tmurt, ad txedmeḍ, yella tɛelqeḍ ticuftin. Mi yif-it win ugezzum-nni ad tgezmeḍ akken yeqqur, yesɛa tacriḥt. Win ad tɛelqeḍ akken d cacuffet, tettuɣal tettuɣal ur tesɛi ara lmeɛna. Mi teqreḥ, Sofia, xalti Zahra, teqreḥ d win ara qerriḥen neɣ ala? Qerriḥ ula d wagi. Mi nettak tura, nettekkes-iten s afrijidir, ar daxel la glace di tpuciḍin, teddem akka s rḥa daxel uqessul, as-tegreḍ. Tella daɣ as-tɛelqeḍ d ticuffiwt. Ticuffiwt. Tella berreɛbid tɛelqeḍ ad yeqqar. Ad txedmeḍ tiremt. Tanemmirt xalti Zahra. Nɛam, tacuft nekk amek i s-nxeddem. Tacuft i ifelfel n tmurt. Win uḥerc, mačči ameqqran, win i d-yettasen akken annect-a. Ad t-wteɣ s lbunya akka. Ad iṭṭerḍeq. Ad iṭṭerḍeq, ad t-fesreɣ, ur s-ttebbiɣ ur wala. I wagi a Rezqiya, d kemm i t-ixedmen, neɣ? Ah, wagi d nekkni n tmurt, n tmurt n wagi. Ifelfel iwaquren. Ha-t-ah d argaz-iw i t-izerɛen. Kemm i t-yesseɣren akka? Umɣar-iw. Yiwet i d-yexdem cwiṭ, ah, nkemmel-as, ha-t-ah. Amek ad tessirdeḍ, umbeɛd ad teǧǧeḍ ad qqarent, neɣ? Wagi yiwet kan, kan si ttejra, ur ssardeɣ ur wala. Yiwet i d-yeqqur, kemmleɣ-as afsar, yeqqur ha-t-ah. Ur ssardeɣ ara. Yettma tessirdeḍ uqbel ad tegreḍ. Wɛiɣ-tent ar xalti Nwar Uberqay, tifelflin-agi tesɛa-tent di tebḥirt-is, ama acki-tent. Wagi d acelbuɛ, qqaren-asent meḥriruc. Tlata lesnas. Berreɛbid. Mreqqed-nni d mreqqed weḥd-s. Ula d wagi. Mreqqed, yella ifelfel mreqqed. Ula xten xalti Nwara nniɣ-am tesɛa deg tebḥirt-is akka tifelflin-agi. Ur yettaɣ ara di ccetwa, yettɣimi kan akken. Yella mreqqed, win ggaren di lxel. D winna. N jjaǧ. Yella akka, yella daɣen d azegzaw akka, neggar-it di tkuciḍin, yettɣimi deg frigidaire akken d ajdid. La glace. Yettɣimi d ajdid. Sɛiɣ timiṭuct tagi zik ulac am tura. Zik, zik, ma d asmi sɛan medden akk tamurt, yal axxam yesɛa tibḥirt. Sɛan akk medden nneɛma-agi deg uxxam-nsen, xeddmen lecɣal-agi. Asmi yuɣal kullec ɣef tkuciḍt d kilu, medden yerna imir-nni, ad d-yas inebgi, ulac taḥanut. Ilaq ad tesɛuḍ lwajeb. Leqrar deg uxxam-im, ad d-yas inebgi ad tenneḥcameḍ. Tameṭṭut i ttefriḍ leqrar, ma yiwi-d wergaz-is, yetbeɛ-d albaɛḍ, neɣ yusa-yam-d inebgi, ad temmɣeḍ ad d-teddmeḍ. Ad d-teddmeḍ amuc d luḥ, nettmelliḥ aksum, nettefrit, am tmiṭuct-agi, am lebṣel-agi, nettefrit. Ma yusa-yam-d inebgi, ulac taḥanut. Ur tsetḥayeḍ ara. Ur tsetḥayeḍ ara. Tameṭṭut iḥerzen wala tayuga ikerzen. A si zik wagi yella, d tidet, tameṭṭut taqbaylit teḥrez. Nufa-t-id deg tiyemmatin-nneɣ, nlemd-it ula d nekkenti nxeddem-it tura wagi. D tidet. Akkagi amek i s-xedmeɣ bac akken yiweḍ sseɣreɣ-t. Gezmeɣ-t akk akka, ur t-ttaǧǧaɣ ara yeddukel akka. Mkul tagi ad tt-ldiɣ weḥd-s. Akka. Hata. I ma tesdukleḍ ur yettaɣ ara akk lɛali? Yezmer lḥal ad iɛeṭṭel. D ayagi, nekkini ttḥareɣ, ttagadeɣ ad d-yuɣal lḥal, ttṛebbiɣ. Ttṛebbiɣ imecṭaḥanen, ttṛebbiɣ, lḥal ttmuquleɣ amek ara xedmeɣ lxeffa i yiman-iw. Ad teldiḍ akkit, umbeɛd. Ad ldiɣ akka, ad s-xedmeɣ lemleḥ am ucedluḥ. Hata. Twaliḍ? Ad s-xedmeɣ akka, ad t-fesreɣ. Umbeɛd amek i s-qqaren acedluḥ, lebṣel neɣ lebṣel, lebṣel. Lebṣel, ccɣel ucedluḥ. Acedluḥ n ṭumaṭic, acedluḥ n lebṣel, yella yakk. Akkagi ticcert. Acedluḥ ifelfel. Ula d ticcert. Ticcert, lebṣel akked ifelfel, ṭumaṭic. Ifelfel ur s-nxeddem ara lemleḥ. Lemleḥ. Wagi la différence. Wagi lebṣel. Hata tura ifelfel i gezmeɣ, wagi gezmeɣ-t iḍelli ṣṣbeḥ. Tura hata yeqqur, zemreɣ ad jemɛeɣ, ad yuɣal d azemz, hata. I k-tenniḍ-d a Ṛezqiya, ma tṣumaḍ yuɣal d aberkan neɣ tura dayen? Yeqqur mliḥ. Hata ihedder, hata. Yettma ma yeqqur mliḥ normal. Yeqqur sami taf iman-is. Ma yella akken tamihinna. Ikcem-it lḥemmu n yiṭij, yesluɣ-it. Ffɣen-d akk waman yellan deg-s. Après tṣummaḍ, yettuɣal d aberkan. D aberkan. I lebṣel-agi daɣ a Ṛezqiya akka ara t-tserseḍ kif kif? Tura ta, xican ssardeɣ. Saqsi-agi. Ṣafi, tura daɣ ad tserseḍ lebṣel, ad tserseḍ ifelfel. Daɣen weḥd-s, xican-is. Ad serseɣ weḥd-s. Wagi tura serseɣ kan akka, ha-t-an ttruḥun ɣur-s yefrax. Ttɣummuɣ. Akken ad yizdi. Ttɣummuɣ akka, srusuɣ-as aẓru, ha-t-an. Ha-t-an aẓru, neɣ uzzal. I ma tewwet-d lehwa ad tjemɛeḍ? Wagi tura ma tewwet-d lehwa, sarayeɣ-t. Ttawiɣ-t awessar. Srusuɣ-t akka, xaṭer tiswiɛin ad ččareɣ asiṭir-nni, ineɣli-yi-d ar lqaɛ. Ur bqeɣ ara d-kecmen ɣur-s waman. Hata tura ayen akk xedmeɣ, ifelfel, wagi d amenzu, d aweɛran. D imi i iruḥ akka cwiṭ s temlel. Ifelfel aweɛran icamlen. Yerna ɣas akka icamlen ɛemda. Ur s-kkiseɣ ara akk ayen yellan akken tafwaṭ-nni-ines zdaxel, ur s-tt-kkiseɣ ara, kkseɣ kan zerriɛa. Ur bɣiɣ ara d aweɛran, xeddmeɣ kan seg cwiṭ, ur cfiɣ ara ma zeggaɣ neɣ. Lbenna d wagi i yettibninen yerna. Ur t-xeddmeɣ ara i tezweɣ, xeddmeɣ kan i teqseḥ-nni lweɛran-ines. D win i yettibninen. Xaṭer ggareɣ-as ahden i tezweɣ, ggareɣ ṭumaṭic sya ɣer da. Ma d wagi neggar-it i lweɛra kan. Ur s-kkiseɣ ara ul n ijeɣdan-nni-ines zdaxel. Kkseɣ-as kan zerriɛa, ha-t-a amek i yi-d-yeffeɣ. Yerna simmal ad trebbiḍ akka, yettuɣal d azeggaɣ. D azeggaɣ, ad yettrusu, ad s-txedmeḍ akka trebbiḍ, yettuɣal d azeggaɣ. D wagi a Ṛezqi i yessibninen tiram n Leqbayel, neɣ ala? D wagi akk. Tibraryin, tagezzart, lmerqa, timellalin, akk ayen txedmeḍ akk, txedmeḍ s wagi. Wagi yettibninen. Newweḍ-d ihi ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi. D acu ara d-tiniḍ a Ṛezqiya? Ad d-kemmleɣ ɣef ifelfel-agi, tuffra-is, qeɛden ggaren deg tquciḍin n uyefki. Deg tquciḍin n uyefki, s dunnuẓ, yettuɣal d aquran. Bṣeḥ asma ad tger di tqerɛtin-agi n waman Sɛida, neɣ di tagi, daymen ad tafeḍ ifeḥtut 3 snin, 4 snin, ad tafeḍ akka. Akken. Tma tebɣiḍ ad d-tiniḍ taquciḍt n uyefki ur telhi wara? S dunnuẓ. S dunnuẓ deg-s. Yettuɣal ccɣel n uẓru. Am akken d ssima ibezgen. Ma tebzeg ssima di tcekkart, ad tt-id-tafeḍ. Nekk ihi tirmit-nni-inu ay ssurfeḍ neɣ l'expérience-nni-inu deg wannect-agi ttaɣeɣ-t-id d lbiɛ i ttaɣeɣ nekkini deg tquciḍin-nni, ttarraɣ-t s afrijidir leɛmer akk yeddukel. D lebda yettɣimi d la poudre, axaṭer deg frijidir. Ma tesɛiḍ afrijidir ur tesɛiḍ ara acu ad greḍ nniḍen deg-s. Nekkni afrijidir-nneɣ meẓẓiyit, ur nesɛi afrigu. Ilaq ad tesɛuḍ afrigu i ifelfel, i wayen yeɛnan akk lecɣal-agi. Ilaq d afrigu. Ma d afrijidir ad teldiḍ fell-as, tiswiɛin ad tessireḍ afrijidir ad tessenseḍ. Tiswiɛin ixeddem, yettaɣar. Yettaɣar. Nekkini ayɣer daymen icudd, semmeḥ-iyi, daymen icudd deg ufrijidir leɛmer akk yeqqur d lebda yettɣimi d la poudre. Nekkini ma greɣ-t di leḥwayeǧ-agi, melmi temmeɣ fell-as ad t-id-tafeḍ teḥtutec. Yelha. Tanemmirt-im, tanemmirt akk ɣef yisallen-agi. Ad yeldi Rebbi fell-am tiwwura n lxir akken ad ɣ-d-teldiḍ ass-agi tawwurt n uxxam-im. Awal-im n taggara, a Ṛezqiya. Awal-iw n taggara, ad d-iniɣ, ɛṭikem ṣṣaḥa mi d-tusam s axxam-iw. Aql-i ferḥeɣ, lferḥ amack-it. Amzunit. Iban-d ɣef wudem-im. Ncallah ad tdum akka temlilit yecban tagi deg yal amkan. Ad iniɣ, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, wen-ibarek Rebbi, kra i ɣ-d-itebɛen, i kra d-islan isallen-agi-inu, ɣas ma wenɛeɣ, lḥemdullah, ma sxeṣreɣ, semḥet-iyi. Ur lliɣ seg at zik, ur lliɣ seg at tura. Tanemmirt-im, aḥuddu aḥunnu fell-am. Ḥfeḍ, ḥfeḍ. D tidet, aḥuddu aḥunnu fell-am, am akken i d-nniɣ, tameṭṭut taqbaylit, d ṣṣifa, d lecɣal, d leḥdaqa, d ḍrafa, dɣa ma terna leqraya, swaswa kan tasekkurt timellalin. Mačči d leqraya d ṣṣeḥ, nna-d meɛna. Ssneɣ kan ad semlileɣ lḥuruf. Yelha, maɛlic, atan ayen ccet-agi akk txeddmeḍ akka d leqraya, ur telli d leqraya ddunit d lakul. Ur sɛid d acu ara k-d-yawi lakul ma yella ur teɣriḍ ara di leqraya-agi n ddunit. Nufa-d neḥfeḍ daya. D tidet, kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma yella d acu i d-necceḍ, surfet-aɣ, ma yella newqem, lḥemdullah. Gemmaḍ akin, gemmaḍ akka, ur ɣ-ttɣellut ara. Tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem, i wakken ad yali wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Neǧǧa-ken di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.